Torrendi intrendi immoi in sa chistioni de oi, su bilinguismu in Sardìnnia, cumenti at presentau beni de giustesa Claudia, su bilinguismu est s'imperu in unu logu de duas lìnguas in cunditzioni de agualàntzia. Su vocabolàriu italianu narat il bilinguismo è l'uso di due lingue in un dato territorio in condizioni di parità. L'uso di due lingue in un dato territorio in condizioni di parità. Su logu, cioè il territorio, su logu, aundi is duas lìnguas depint essi imperadas in cunditzioni de agualàntzia, est sa Sardìnnia. Is lìnguas diferentis de imperai in unu logu in cunditzioni de agualàntzia, po su chi interessat a nosu custu merì, sunt su sardu e s'italianu. Ita bolit nai italianu e sardu? Italianu bolit nai s'italianu standard chi prus che totu intendeus in su ràdiu e in sa televisioni e ligeus me is giornalis e me is librus de iscola. Cun s'espressada lìngua sarda o sardu, boleus nai totu su chi pertocat is duas bariedadis literàrias de sa lìngua sarda, su campidanesu e su logudoresu, chi tenint e depint tenni sa matessi dinnidadi. Duncas de immoi innantis chi deu nau sardu 'olit nai siat su campidanesu siat su logudoresu. O si no, chi no est aici, apu a nai campidanesu o apu a nai logudoresu. Ita narat sa lei apitzus de su bilinguismu? In Sardìnnia Teneus una lei de sa Sardìnnia, sa lei bintises de su norantaseti de sa Regioni, chi narat una chistioni de importu mannu. Difatis, sa Corriedda unu, Corriedda est unu fueddu nou chi nosu seus imperendi Fueddu nou 'olit nai neologismo. Fueddu nou, neologismo. Nosu po corriedda in su in su chistionai naraus giuridicu po nosu est il comma, poita ca teneus sa corria, donamì una corriedda, una corriedda est un'arrogheddu. Un'arrogheddu e duncas una corriedda. Sa corriedda unu de s'artìculu dus de sa lei bintises narat ca su sardu e s'italianu tenint sa matessi dinnidadi. Custa est sa grandesa de sa lei bintises chi tenit difetus chi no fait, ma una cosa bona dda tenit, e est cussa ca ant scritu po sa primu 'orta in sa storia de sa lingua sarda ca su sardu tenit sa matessi dinnidadi de s'italianu. Un'antra lei importanti, italiana, non sarda, chi at essi sa lei cuatru otu dus de su norantanoi, fata dus annus agoa de sa regionali, sa cuatru otu dus, custa puru est una una lei tzopa, ma po sa primu 'orta su Stadu italianu at arreconnotu s'esistèntzia de su sardu. Innantis de cussa lei su sardu no esistiat. Si praxiat o non si praxiat. Un'antra lei o un'antra scantu alla. De su Parlamentu Europeu chi tocat a arremonai e a nai nci ndi funt paricis de risolutzionis, cartas, cunventzionis, ma unas cantu de importu funt. Si ddu nau in italianu poita ca esistit sceti sa tradusidura in italianu, esistit ancora giuridicamenti in sardu, La Carta Europea delle Lingue Regionali o Minoritarie de su norantadus. Agoa teneus la Risoluzione sulle minoranze linguistiche e culturali nella Comunità Europea de su norantacuatru. Un'antra chistione importanti est la Convenzione Quadro per la protezione delle minoranze nazionali de su norantacincu. Labai chi nosu castiaus norantadus, norantacuatru, norantacincu, sa lei italiana est de su norantanoi, funt passaus cuatru cinc'annus po chi su Parlamentu si ndi siat scirau e apat fatu una lei de arreconnoscimentu de su sardu. Funt normas, leis fortis, giai sempri disconnotas, non connotas, in Italia e in Sardigna puru, prus pagu ancora in iscolas. Chi bosatrus abitais me is iscolas, pregontais a is piciocheddus, ddis narais, ma a ddu sciis ca su sardu est una lingua? Ah si? Ma sciis cancuna lei po su sardu? No, non ddu scint. Non ddu scint poita non si ndi fait a iscola. Meda bortas mancu is professoris scint de custas lei. Non ddu scint. Oh. Po po si fai un'esempiu de cumenti funt importantis Po ndi nai una, sa Carta Europea delle lingue regionali o minoritarie, chi est stetia, chi ant votau in Strasburgu su cincu de su mesi de de Donniasantu de su norantadus, est una una risolutzioni longa poita ca ant circau de chistionai de dogna barrancu mannu chi chi interessat a is minorias. E is articulus funt medas. S'articulu otu est sceti po is iscolas. Labai, un'articulu feti sceti po is iscolas. Si ligiu cancuna cosa poita Parit chi pighint fintzas a s'anima de cumenti torrant a nai is cosas, poita ca in Europa 'oliant essi sigurus ca nisciunu stadu si podiat permiti de sperdi una lingua. S'Europa non si podit permiti e non permitit a nisciunus, nimancu a nosu sardus, de sperdi sa lingua nosta. Labai su chi ant scritu. Custu est sceti un'arrogheddeddu, eh. In materia di insegnamento le parti, Unione Europea, Italia, le parti si impegnano per ciò che concerne il territorio nel quale queste lingue sono praticate, secondo la situazione di ciascuna di queste lingue e senza pregiudizio dell'insegnamento della delle lingua lingue ufficiali ufficiali dello Stato, a A1. Prevedere un'istrutzione prescolare, istrutzione elementari, media, prescolare, a cumentzai giai de is annus in antis de sa scola elementari, prescolare. Un'istrutzione prescolare assicurata nelle lingue regionali o minoritarie. A2. Prevedere che una parte sostanziale dell'istruzione prescolare, un'altra 'orta, sia assicurata nelle lingue regionali o minoritarie o A3. Applicare una delle misure previste sotto i punti A1 e A2 di cui sopra, almeno agli allievi le cui famiglie lo desiderino. E il cui numero è reputato sufficiente. 'Ollu nai chi in Casteddu o in Cabuderra non si fait una classi, no importat, podint essi unus cantu pipius chi tenint diritu de fai una classi aundi si studiat su sardu. Scuola prescolare. A quattro. Se i poteri pubblici non hanno competenza diretta nel campo dell'istruzione prescolare, favorire e o incoraggiare, favorire o incoraggiare. Duncas no nai su sardu, no! Favorire o incoraggiare l'applicazione delle misure previste dal punto A uno e A tre di cui sopra. Poi B uno, poita eus ligiu A uno, due, tre, immoi B uno, prevedere un insegnamento primario, quindi prescolare e poi primario, scola elementari, assicurato nelle lingue regionali o minoritarie o, B due, prevedere che una parte sostanziale dell'insegnamento primario sia assicurato nelle lingue regionali o minoritarie o, B tre, prevedere nel quadro dell'istruzione primaria, un'altra 'orta primaria, che l'insegnamento delle lingue regionali o minoritarie faccia parte integrante del curricolo, parte integrante del curricolo, o aplicare una delle misure previste dal punto B uno al punto B tre di cui sopra almeno agli alunni le cui famiglie lo desiderino e il cui numero sia reputato sufficiente. Dexi familias, dexi familias depint tenni, nel quadro dell'istruzione primaria che l'insegnamento delle lingue regionali o minoritarie, duncas su sardu, faccia parte integrante del curricolo, chi 'olit nai s'italianu in italianu, su sardu in sardu, sa storia parti in italianu parti in sardu, geografia parti in italianu parti in sardu, e aici narendi. Prevedere che una parte sostanziale dell'insegnamento secondario sia assicurata nelle lingue regionali o minoritarie o prevedere nel quadro degli e torrat a nai totu. Po totu is gradus de is iscolas, de is prus piticas a is prus mannas. Duncas no est chi non nci siant leis, leis nci ndi funt, però innoi seus abarraus dromius. Deu nau nosu, ma craramenti sa crupa no est sa mia o no est de Claudia o no est de Ivo o no est de bosatrus, sa crupa est de chini at cumandau, de chini at amministrau. A mei mi dispraxit a ddu nai, ma deu no apu biu cambiamentas nimancu cun su guvernu de Renato Soru, poita chi Renato Soru iat lòfiu pigai custa O chi issu non ndi cumprendiat de lingua sarda poita non si podit scì totu, depiat pigai is personis chi scint, chi cumprendint e nau ita tocat a fai po intrai su sardu in totu is iscolas. E at pigau una, duas, tres personis e ant nau, su presidenti, su sardu depit intrai po lei Sa lei narat aici, no est ca fortzis si podit, si depit. Duncas, sa Sardigna at pèrdiu atrus cinc'annus, chi funt medas, cinc'annus funt medas, e non sciu immoi chi custu guvernu dd'at a fai, però, sigumenti ca nosu si seus impentzamentaus de cumenti est andendi sa cosa, labai ca no est prus chistioni de destras, de sinistras, de centru-destra, de centru-sinistra, comunista o sardista, Est una chistioni de totus. Ddoi at genti chi mancai votit a, ita si potzu nai, a Rifondazione, po fai un'esempiu, o a Alleanza Nazionale, po ndi fai un'atru, intendit s'abisongiu de su sardu, de sa cultura nosta, poita ca si nd'est acatau ca s'atra cultura non si prenit, no abastat, a nosu non si serbit. Si serbit ma no est totu. E duncas nci funt is leis. Una 'orta, deu imoi no 'ollu ligi is atras cosas poita s'importanti est chi eus cumprendiu ca sa lei nc'est, tocat sceti a dda fai intrai e a dda fai camminai. Poi custu ca nosu eus fatu s'Academia de su Sardu poita ca. Eus biu ca is atrus no ant fatu nudda. Deu 'ollu chistionai po mei. No ndi tenemu gana meda de de mi strollicai a a cumbati un'antera 'orta, deu apu cumbatiu giai annu e annu fait, candu tenemu, non tenemu mancu trint'annus, a s'ora mia apu fatu su chi depemu fai. In politica candu depemu fai sa cosa dd'apu fata, candu depemu nai sa cosa dd'apu dd'apu nara, dd'apu dd'apu fata, dd'apu scrita e dd'apu fata intendi a totus. E duncas pentzemu un'orta chi est intrada sa lei de su norantaseti, doxi annus fait, apu nau, ah, est intrada sa lei apitzus de sa lingua sarda, sa Regioni at arreconnotu, ma si ddu imaginais? Sa Regioni nosta at arreconnotu su sardu, sa lingua sua, sceti in su norantaseti, non in su corantanoi, o in su cincuanta, o in su cincuantaduus, no, in su norantaseti. Va bè, però apu nau, dd'at arreconnota sa lingua sarda, sa lingua sua. Immoi deu 'ollu andai in vacantza. Po contras sa cosa no est caminada, est abarrada frima. Sa lei Est abarrada frima, unu narat ma sa lei est sa lei, sa lei depit caminai, si fait balli, no, sa lei innoi est abarrada frima. E duncas seus si seus torraus a arremangai e eus nau, innoi tocat a cumbati un'antera 'orta, cumbati oi, cumbati cras, eus nau, tocat a fai una cosa chi serbat, propriu po su bilinguismu, po is duas linguas, poita, poita bilinguismu, poita ca Is duas lìnguas chi non funt chi non funt agualis comente poderi, una bocit a s'atra. Chi su sardu non tenit sa matessi dinnidadi de sa lìngua italiana morit, poita ca s'atra est meda prus forti. Duncas depint essi agualis. E immoi 'olemu 'olemu fai unas cantu propostas pròpriu Cumenti est chi iat a depi caminai custu bilinguismu? Poita? Poita ca fintzas a immoi, cumenti apu giai nau, su bilinguismu est abarrau sceti in su paperi. Difatis, studiendi s'italianu nosu lompeus a una laurea. Laurea in lettere. Su stùdiu de su sardu a nisciuna laurea. Su master, su master est giai po laureaus, no est una laurea. Duncas, studiendi s'italianu, po studiai s'italianu, agataus Totu is professoris chi 'oleus. Laureau in lettere, abilitatu in lettere, e aici nendi. Deu seu in pentzioni, apu fatu su professori de lettere trint'annus, e aici nendi. Po contras, po su sardu mancu unu professori. S'italianu est matèria curricolari, cioè de studiai a marolla, in totu is iscolas, mannas e piticas, su sardu no. S'italianu ddu bieus dònnia diri e ddu intendeus dònnia diri me is trasmissionis de ràdius e televisionis. Pùblicas massimamenti, o a su mancus pùblicas po su chi interessat a nosu, su sardu no. Poita ca su chi funt donendi in Rai Tre, cancunu de bosatrus at essi siguramenti intèndiu cancu programminu, programmixeddu, programmeddu de Rai Tre, però Chi doneus atentzioni, ligint unas cantu cosas in sardu, ligint una poesia, unu contu, una cantada, unu arromanzu, ma sa presentada de totu est in italianu. 'Ollu nai, cumenti si narat in italianu, la cornice est sempri totu in italianu. Aintru de de custu cuadru S'agatat su sardu. Acanta una cantzoni de is Beatles chi a mei praxint meda ma innis non nci faint nudda. Su sardu, una cantzoni de is Beatles e sa spiegatzioni in italianu. Custa est Rai 3? Sa Rai de mei chi deu seu paghendi? Sa Rai de sa natzioni sarda, custa? In prus, de arrègula, totus is cartellus inditadoris de is istradas statalis, provintzialis e comunalis funt in italianu. Strada statale centonovantacinque, centotrentuno, la Carlo Felice, chi est, ddu potzu nai tra parentesi, unu nòmini de ndi segai sa conca, ma poita est chi deu depu tzerriai sa strada, sa prus importanti strada de Sardìnnia cun d'unu rei nemigu nostu? Carlo Felice. Nisciunu de nosu depit prus nai la Carlo Felice, prefèrgiu a nai la centotrentuno. Ma non donai cussa strada a unu rei chi m'at sderrutu su logu miu e nd'at fatu de dogna colori. Sa conca. Cussu puru unu nomini chi si podiat cambiai. Mal di ventre, strupiau po malu 'entu. Cussu puru depiat essi cambiau. Isola dei cavoli, de su cavulu, 'oliat cambiau. Labai ca no est fatu nudda ancora e de fai totu. Duncas, totu is istradas, statalis, provintzialis, comunalis funt in italianu, ma non in sardu. Bosatrus ligeis Cagliari e non ligeis Casteddu, Sassari e non Tàtari, Capoterra e non Cabuderra. Aundi est su bilinguismu? Ancora, s'italianu tenit unu standard linguìsticu chi totus imperant candu ddu depint imperai e candu dd'olint imperai. Su sardu no. Ita 'olit nai standard, standard linguistico? 'Olit nai ca est berus ca po chistionai In italianu donniunu ddu chistionat cumenti 'olit. E custa est una chistioni chi si podit cumprendi. Su napoletanu chistionat su napoletanu, in Venezia su venetzianu e aici narendi. Poi chi si cumprendant a pari o no non m'interessat, però donniunu tenit su dialetu cosa sua. Ma de s'ora chi ddu depint scriri s'italianu, ddu depint scriri segundu una regula. Unas cantu règulas, arrègulas particolaris, chi depint ponni a menti totus. Tetto, dua T, non una, tetto, tetto. E aici narat settimana, dòpia T. Chi tui scrisi settimana cun d'una T, nc'est sa professoressa de lettere chi narat arrùbiu, sballiau. Cussa est sa règula chi si narat norma o standard. Custa manera est una manera de scioberai de scriri in sa pròpriu manera una lìngua, ballit po s'italianu, ballit po su tedescu, ballit po s'inglesu, ballit po su spanniolu, non nc'est po su sardu. E custa est una de is chistionis prus gravis, prus malas, naraus, po crupa nosta, non sceti de is politicus ma de nosu puru, chi nosu non nci eus mai avètiu. Difatis, difatis donniunu chi andais a ligi cancuna cosa de sardu, poesias, cantzoneddas, drotineddas, brebus, contus mannus e piticus, cumèdias, si nd'acatais luegus ca donniunu scriit su sardu cumenti 'olit. Ddu scriit cumenti 'olit. Po contras is atras lìnguas chi tenint sa norma ddu chistionant sceti cumenti 'olint, ma po ddu scriri no. Intzandus Intzandus nosu non teneus unu standard linguìsticu. De custu de custu barrancu mannu nd'eus giai arraxonau e cancuna cosa dd'eus fata e ndi chistionaus agoa. Duncas. S'italianu tenit su standard linguisticu, nosu su sardu no. Oh. Movendi de custu dannu chi bieus dònnia diri, unas cantu personis ant pentzau ca fiat ora de non gherrai prus sceti po defendi sa lìngua sarda e po no dda fai morri luegus, ma custas personis ant ditzidiu de dda fai binci a sa lìngua nosta po chi non morrat mai. Custu est s'impegnu nostru, no depit morri, depit binci, no dda depeus sceti defendi, abarra abarra acanta mia aici no moris, no no, depit bessiri forti. Sa primu cosa est sa chi fuemu narendi imoi innantis, su standard. E duncas unas cantu personis si funt, innoi nci nd'est cancuna, si funt atobiadas a pari, ant nau, proveus a proponni unu standard, chi est una manera de scriri, non sceti de scriidura, non sceti de ortografia, labai eh, ma est de scioberai una lingua o a su mancus fai una proposta de scioberu de lingua. Duncas no est sceti chi deo depu scriri setzi, deo mi setzu cun tizeta o mi setzu cun duas zetas o mi setzu cun d'una zeta, cussa est ortografia, cussa puru brintat in sa norma, ma sa norma est puru cali lingua. Po ndi nai una, soli, soi, sobi, sorri, solli, sogui e aici nendi. Cali? Eccu, nosu eus pigau custu impinniu, eus nau, no, circheus de fai una proposta, ma sa proposta de sa norma, Sigumenti ca no est unu giogu, s'at postu po cumentzai in su mesi de austu de su duamilla e seti, in pasi de si nd'andai in vacantza, eus nau, no, cumentzaus a s'atobiai, fareus unu unu comitau scientificu chi si narat po sa norma Comitau Scientìficu po sa norma campidanesa de su sardu standard. Doneus atentzioni, Comitau Scientìficu. Scientìficu poita non podit essi unu comitau eletorali, non podit essi unu comitau de spetàculu, quindi scientìficu. Iu a nai puru ca is chi funt chi fuent intrendi in custu comitau depiant essi a su mancus personis chi ant studiau su sardu non sceti a solus ma ca ant circau de sciri de is atrus ita ndi pentzas de su sardu chi sciu deu. Seus andaus a s'universidadi, eus fatu su master, narendi a is professoris, ecco, nosu in pitichesa, in poburesa, mancai deu sciu chistionai su sardu, 'ollu sciri de tui professori ita ndi pentzas de mei. Agoa de un'annu de custu traballu seus intraus in custu comitau. Custu comitau scientìficu si narat po sa norma campidanesa de su sardu standard. Ita 'olit nai? Poita unu nòmini aici longu? Ma est possìbili e non si podiat incrutzai. Norma campidanesa de su sardu standard. No, non si podiat incrutzai. Poita su sardu, eus nau, est su campidanesu e su logudoresu. Su sardu. Nosu non fuemus in cunditzioni intzandus de fai s'unu e s'atru, eus nau fareus sceti su campidanesu poita su personali chi tenit is cumpetentzias po fai custu traballu est prus che totu campidanesu. Duncas po immoi s'acuntentaus de fai su campidanesu, sa norma campidanesa de su de su sardu standard. 'Olit nai ca nci at essi un'antru comitau scientificu chi at a sighiri su traballu chi nosu eus fatu po fai sa parti logudoresa. E bosatrus siguramenti mi narais. Ma ita c'intrat campidanesu e logudoresu? Beh, funt duas bariedadis literàrias chi tenint una stòria de prus de mill'annus chi depint essi arrespetadas. Funt duas bariedadis chi tenint duas scolas de poesia, duas scolas de literadura e funt duas bariedadis chi ant fatu unu traballu de tretu storicu, at essi in italianu di percorso storico, chi nosu depeus arrispetai. No est ca milli annus de traballu chi at fatu su logudoresu o milli annus de traballu chi ant fatu is campidanesus, pigaus, apatigaus e nci ddu ghetaus a s'aliga, no. Ma custu traballu de milli e prus annus chi ant fatu ita traballu est? Beh, si podit nai in pagus minutus. Bosatrus scieis ca in Sardìnnia dònnia bidda tenit unu dialetu, ca su dialetu de Cabuderra est giai diferenti de su de Pula, de Santu Perdu, de Sarroch, de Assèmini, e su de Orgòsolo est diferenti de su de Olìana, de Gavoi e de Onne, chi at essi Fonni, e aici nendi. Totu dialetus diferentis. E beh, e intzandus is chi ant fatu sa literadura, sa poesia, is cantadoris massimamenti, ita ant fatu? Ant fatu custu. Po abarrai in Campidanu, ant pesau una una cantara fata diaici, ca su cantadori chi atziat a su parcu a cantai non cantat ni in cabuderresu, ni in asseminesu, ni in teuladinu, cantat in campidanesu, in d'una lingua chi ant fabricau issus e chi no est su dialetu de nisciuna bidda, ma est unu, cumenti si narat in italiau, una lingua sovradialettale, apitzus de dònnia dialetu. E candu nosu naraus, ah, ma custu fueddu est in cabuderresu, no no, custu est in campidanesu. Mi seu ascutau sa cantara campidanesa, non sa cantara de Cabuderra, campidanesa. 'Ollu nai in sa genti, in sa conca de sa genti, ant arriciu su fueddu campidanesu. E candu Is cantadoris cantant, depint cantai diaici po sa genti. Unu chi andat a ascurtai una cantada no 'olit intendi su fueddu in su dialetu, ddu 'olit intendi in campidanesu. Ma custu in sa matessi ora est sutzèdiu in su Cabesusu. Su chi ant fatu is cantadoris campidanesus innoi in su Cabebàsciu, dd'ant fatu in sa matessi ora is cabesusesus in Cabesusu. Ca is tenoris logudoresus non cantant in dialetu de Orgòsolo o de Olìana, cantant in logudoresu. Cussu puru ant fatu una batalla, una Una storia, unu traballu, unu traballu de milli annus po lompi a una manera de cantai chi siat non su dialetu de una bidda, ma apitzus de calisisiat dialetu de dònnia bidda de su Cabesusu. Duncas issus puru nd'ant pesau una fueddara sovradialetale. Duncas nosu, lòmpius a su duamilla e noi, depeus fai is contus cun sa stòria. No no non si podeus ponni a nai sa stòria non mi interessat, poita chi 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 fadeus aici seus fadendi esatamenti cumenti ant fatu is atrus. Sa stòria non mi interessat, su sadru podit morri, ma chi si spedrat. Nosu non depeus arraxonai aici. Nosu depeus fai is contus cun sa stòria. E sigumenti ca sa stòria at fatu custu, nd'at pesau duas bariedadis linguìsticas, chi funt lòmpias, cumenti si iat a porri nai in italianu scientìficu, ad un grado di di normativa sovradialettale molto elevato, nosu, fadendi contu de totu custu, eus fatu su traballu po su campidanesu. Duncas, eus pigau is cantaras, eus intèndiu a is cantadoris, Eus lìgiu, eus intèndiu a genti chi at traballau innantis de nosu e de custu traballu nd'est bessiu nd'est bessiu su libru chi ant imprentau. Su mesi passau, no sciu chi cancunu de bosatrus nd'at portau una o no, deu no nd'apu portau, est bessiu custu custa arregulas po ortografia, fonetica, morfologia e fueddariu de sa norma campidanesa de sa lingua sarda, imprentau in su mesi de abrili de su duamilla e noi gràtzias a s'agiudu de sa Provìntzia de Casteddu. Custu libru chi nosu eus a spainai, speru, aintru de giai a cumentzai de custu mesi, no est una Bibbia, 'ollu nai unu traballu acabau, est aici e bastat, no. Nosu chistionendi cun su presidenti de sa Provìntzia de Casteddu Graziano Milia, issu ca sciri totu su traballu chi ant fatu de bonu e de mau atrus ca 'oliant a marolla ponni una norma chi non fuera a paris cun sa storia, at nau, nosu imprentaus custu libru e cumentzaus a nd'arrexonai, duncas cumenti si narat in italianu est un arragionamento, un dibattito, comincerà un dibattito su questo libro, sulle norme e donniunu at a nai sa sua. Deu apitzus de custu seu de acordu, apitzus no, dd'emu a bolli cambiai diaici. At a cumentzai unu arraxonamentu apitzus de custas arrègulas po ortografia, fonètica, morfologia e fueddàriu de sa norma campidanesa de sa lìngua sarda. Poita fiat importanti, poita est importanti sa norma? Beh, in parti dd'eus dd'eus giai nau, ma nc'est de nai un'atra cosa puru, chi nosu 'oleus fai intrai su sardu me is iscolas, nci 'olint librus. Poneus unu libru po sa prima elementari o po sa segunda, chi non nci funt, non nc'est nudda ancora. Custu libru costat, poita ca nc'est genti chi ddoi traballat, chi ddu pentzat, ddu scririt, ddu fait. Intzandu costat poita tocat a ddu imprentai. Intzandu costat poita o ddu depint comporai is pipius o ddu depit comporai su comunu o su stadu o sa regioni. Costat. Cumenti totu is librus. E cumenti sutzedit po s'italianu ca unu pipiu de Teulada o de Cabuderra o de Aristanis tenit unu libru in italianu chi cumprendint totus, nosu eus pentzau, cun custu standard, de fai unu sardu chi ddu potzat cumprendi unu pipiu de Teulada, de Cabuderra e de Aristanis, a manera chi su libru siat unu, non dònnia bidda unu libru, poita chi nosu emus pentzau de fai una cosa aici, fuemus sceti macus de acapiai, poita 'olit nai a bociri sa lingua. Duncas, po su scritu, non po ddu chistionai, poita su pipiu de Cabuderra ddu chistionat a sa cabuderresa e su de Assemini a s'asseminesa, ma po ddu scriri, po ddu po dd'agatai scritu e po e po ddu ligi depit essi aguali e custa est sa norma chi nosu seus proponendi po su campidanesu e tocat a ndi proponni una po su logudoresu. E non sciu chi potzu fueddai ancora, cantu potzu abarrai, no, poita no emu a bolli chi sa genti agoa si dromat e tocat fintzas a si frimai poita chi unu, dus, tres o totus 'olint sciri cosa est giustu chi, quindi Claudia non sciu cantu potzu abarrai. Beh, cantu no, eh. Si no. Tando Duncas, ma custu cumitau scientificu at cumprendiu un'atra cosa puru, cumenti siguramenti dd'eis cumprendiu a bosatrus candu deu apu nau labai ca non nc'est nudda, non nci funt professoris, non nc'est sa laurea in sardu, non nc'est genti chi si podit abilitai, intrai in su ruolu de su stadu. Po contras, is atras minorias, cumenti su frantzesu in Valle d'Aosta, cumenti su tedescu in su Trentinu e aici nendi, tenint librus. Tenint professoris, tenint genti chi studiat po porri traballai e duncas nosu sciendi ca tanti non nc'est nudda e sciendi ca chi non si moveus nisciunus si moviri o cinniri, eus pentzau de cuncodrai un'academia chi eus tzerriau Academia de su Sardu Onlus. Eus pentzau in Italia all'Accademia della Crusca, eus pentzau ca in Frantzia nc'est s'Académie Française. E duncas eus nau, nosu depeus fai un'assòtziu. Ma sempri po fai intrai su bilinguismu, eh! Poita seus sempri innisi. Un'assòtziu chi tengat duas cambas, duas cambas, una camba scientìfica e una camba chi est prus che atru, tra virguletas, chi ddu potzu nai, polìtica. Sa camba scientìfica est cussa chi depit studiai e proponni liburus, poita ca no si nd'agatat. Depit studiai e proponni s'atlanti linguisticu, ca no esistit. Studiai e proponni fueddarius, cioè dizionari, dizionario dei termini minimi, no esistit. Dizionario fondamentale della lingua sarda, no esistit, otomilla fueddus, no esistit. Dizionario, microdizionario, quindiximilla fueddus, no esistit. Su dizionariu mannu, sessantamilla, otantamilla fueddus cun totu is frases, nc'est ma no nc'est, o a su mancus no esistit modernu, cunsiderendi duas bariedadis, Su campidanesu e su logudoresu non s'agatat. Po abarrai in Campidanu ant pesau una una cantara fata diaici, ca su cantadori chi atziat a su parcu a cantai non cantat ni in cabuderresu, ni in asseminesu, ni in teuladinu, cantat in campidanesu, in d-una lìngua chi ant fabricau issus e chi no est su dialetu de nisciuna bidda, ma est unu, cumenti si narat in italianu, una lìngua sovradialettale, apitzus de dònnia dialetu. E candu nosu naraus, ah, ma custu fueddu est in cabuderresu, no no, custu est in campidanesu. Mi seu ascutau sa cantara campidanesa, non sa cantara de Cabuderra, campidanesa. 'Ollu nai in sa genti, in sa conca de sa genti, ant arriciu su fueddu campidanesu. E candu Is cantadoris cantant, depint cantai diaici po sa genti. Unu chi andat a ascurtai una cantada no 'olit intendi su fueddu in su dialetu, ddu 'olit intendi in campidanesu. Ma custu in sa matessi ora est sutzediu in su Cabesusu. Su chi ant fatu is cantadoris campidanesus innoi in su Cabebasciu, dd'ant fatu in sa matessi ora is cabesusesus in Cabesusu. Ca is tenoris logudoresus non cantant in dialetu de Orgosolo o de Oliana, cantant in logudoresu. Cussu puru ant fatu una batalla, una Una storia, unu traballu, unu traballu de milli annus po lompi a una manera de cantai chi siat non su dialetu de una bidda, ma apitzus de calisisiat dialetu de dònnia bidda de su Cabesusu. Duncas issus puru nd'ant pesau una fueddara sovradialetale. Duncas nosu, lòmpius a su duamilla e noi, depeus fai is contus cun sa stòria. No no non si podeus ponni a nai sa stòria non m'interessat, poita chi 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 fadeus aici seus fadendi esatamenti cumenti ant fatu is atrus. Sa stòria non m'interessat, su sadru podit morri, ma chi si spedrat. Nosu no depeus arraxonai aici. Nosu depeus fai is contus cun sa stòria. E sigumenti ca sa stòria at fatu custu, nd'at pesau duas bariedadis linguìsticas, chi funt lòmpias, cumenti si iat a porri nai in italianu scientìficu, ad un grado. di di normativa sovradialettale molto elevato, nosu, farendi contu de totu custu, eus fatu su traballu po su campidanesu. Duncas eus pigau is cantaras, eus intendiu a is cantadoris, eus ligiu, eus intendiu a genti chi at traballau innantis de nosu e de custu traballu nd'est bessiu nd'est bessiu su libru chi ant imprentau su mesi passau, no sciu chi cancunu de bosatrus nd'at portau una o no, deu no nd'apu portau, est bessiu custu Custa arrègulas po ortografia, fonètica, morfologia e fueddàriu de sa norma campidanesa de sa lìngua sarda, imprentau in su mesi de abrili de su duamilla e noi gràtzias a s'agiudu de sa Provìntzia de Casteddu. Custu libru chi nosu eus a spainai, speru, aintru de giai a cumentzai de custu mesi, no est una Bibbia, 'ollu nai unu unu traballu acabau est aici e bastat, no, nosu chistionendi cun su presidenti de sa Provìntzia de Casteddu Graziano Milia, issu ca sciri totu su traballu chi ant fatu de bonu e de mau atrus ca 'oliant a marolla ponni una norma chi non fuera a paris cun sa storia, at nau, nosu imprentaus custu libru e cumentzaus a nd'arrexonai, duncas cumenti si narat in italianu est un arragionamento, un dibattito, comincerà un dibattito su questo libro, sulle norme e donniunu at a nai sa sua. Deu apitzus de custu seu de acordu, apitzus no, deu emu a bolli cambiai diaici. At a cumentzai unu arraxonamentu apitzus de custas arrègulas po ortografia, fonètica, morfologia e fueddàriu de sa norma campidanesa de sa lìngua sarda. Poita fiat importanti, poita est importanti sa norma? Beh, in parti dd'eus dd'eus giai nau, ma nc'est de nai un'atra cosa puru, chi nosu 'oleus fai intrai su sardu me is iscolas, nci 'olint librus. Poneus unu libru po sa prima elementari o po sa segunda, chi non nci funt, non nc'est nudda ancora. Custu libru costat, poita ca nc'est genti chi ddoi traballat, chi ddu pentzat, ddu scriit, ddu fait. Intzandu costat poita tocat a ddu imprentai, intzandu costat poita o ddu depint comporai is pipius o ddu depit comporai su comunu o su stadu o sa regioni, costat, cumenti totu is librus. E cumenti sutzedit po s'italianu ca unu pipiu de Teulada o de Cabuderra o de Aristanis tenit unu libru in italianu chi cumprendint totus, nosu eus pentzau, cun custu standard, de fai unu sardu chi ddu potzat cumprendi unu pipiu de Teulada, de Cabuderra e de Aristanis, a manera chi su libru siat unu, non dònnia bidda unu libru, poita chi nosu emus pentzau de fai una cosa aici, fuemus sceti macus de acapiai, poita 'olit nai a bociri sa lingua. Duncas, po su scritu, non po ddu chistionai, poita su pipiu de Cabuderra ddu chistionat a sa cabuderresa e su de Assemini a s'asseminesa, ma po ddu scriri, po ddu po dd'agatai scritu e po e po ddu ligi depit essi aguali e custa est sa norma chi nosu seus proponendi po su campidanesu e tocat a ndi proponni una po su logudoresu. E no sciu chi potzu fueddai ancora, cantu potzu abarrai, no, poita no emu a bolli chi sa genti agoa si dromat e tocat fintzas a si frimai poita chi unu, dus, tres o totus 'olint sciri cosa est giustu chi, quindi Claudia no sciu cantu potzu abarrai. Beh, cantu no, eh. Si no. Tando bene. Duncas, ma custu cumitau scientificu. A cumprendi un'atra cosa puru, cumenti siguramenti dd'eis cumprèndiu bosatrus, candu deu apu nau labai ca non nc'est nudda, non nci funt professoris, non nc'est sa laurea in sardu, non nc'est genti chi si podit abilitai, intrai in su ruolu de su Stadu. Po contras, is atras minorias, cumenti su frantzesu in Valle d'Aosta, cumenti su tedescu in su Trentinu e aici nendi, tenint librus, tenint professoris, tenint genti chi studiat po porri traballai. E duncas nosu, sciendi ca tanti non nc'est nudda, e sciendi ca chi non si moveus nisciunus si moviri o cinniri, Eus pentzau de cuncodrai un'acadèmia, chi eus tzerriau Acadèmia de su Sardu Onlus. Eus pentzau in Itàlia a l'Accademia della Crusca, eus pentzau ca in Fràntzia nc'est s'Académie Française. E duncas eus nau, nosu depeus fai un'assòtziu. Ma sempri po fai intrai su bilinguismu, eh! Poita seus sempri innisi. Un'assòtziu chi tengat duas cambas, duas cambas, una camba scientìfica e una camba chi est prus che atru, tra virguletas, chi ddu potzu nai, polìtica. Sa camba scientìfica est cussa chi depit studiai e proponni lìburus, poita ca no si nd'agatat. Depit studiai e proponni s'atlanti linguìsticu, ca no esistit. Studiai e proponni fueddàrius, cioè ditzionari, dizionario dei termini minimi, no esistit. Dizionario fondamentale della lingua sarda, no esistit. Otomilla fueddus, no esistit. Dizionario, microdizionario, cuindiximilla fueddus, no esistit. Su dizionariu mannu, sessantamilla, otantamilla fueddus cun totu is frases, nc'est ma non nc'est. O a su mancus no esistit modernu, cunsiderendi is duas bariedadis, su campidanesu e su logudoresu, non s'agatat. S'agatat su de Bissenti Porru fatu in Casteddu in su milliotoxentutrintadus, cussu est su prus ditzionàriu mannu de su campidanesu, is atrus funt prus piticus, is modernus. E intzandus nosu eus fatu custa Acadèmia de su Sardu Onlus. Bidea e su tretu, su tretu, cioè le finalità, su tretu chi 'olit fai s'Acadèmia est siat in sa chistioni scientìfica siat in sa chistioni, naraus, polìtica, s'Acadèmia 'olit intrai sa lìngua sarda in totu is iscolas, mannas e piticas de sa Sardìnnia e me is universidadis. Nosu eus pentzau ca in s'Universidadi de Casteddu e de Aristanis si si depit studiai su sardu campidanesu. Studiai su sardu campidanesu 'olit nai in italianu, cumenti nc'est in italianu la facoltà di lettere, nci depit essi su studiu de sardistica, cumenti lettere 'olit nai italiano e a segunda de is nais latino greco storia geografia, sardistica 'olit nai sardo, a segunda de is indiritzus latino greco storia geografia scienze naturali sociali. In campidanesu, in Casteddu e Aristanis, in logudoresu, in Nùgoro e in Tàtari. Duncas s'universidadi depit donai su deretu de studiai in sardu is materias chi eus nau. E una 'orta chi su studianti est lòmpiu a sa laurea, nci depit essi sa possibilidadi de s'abilitatzioni, scusai su fueddu. Pigau de s'italianu, abilitatzione, ma sigumenti no esistit unu fueddu giuridicu in sardu, tocat po si fai cumprendi a bortas a furriai in sardu is fueddus italianu. Abilitatzione, abilitatzione. Cumenti telefunu, tele, su telefunu, e cumenti potzu nai. Certu chi nau, chi deu pentzu telefono Tele lontano, fonè voce, voce lontana, e m'at depi nai sa boxi atesu o su fueddu atesu o su fueddu, ma non mi cumprendit nisciunus, e tanti ballit intzandus de s'ora chi non mi cumprendit nisciunus a nai su telefono. Custa chistioni de is fueddus nous, neologismi, est una chistioni chi no est sceti giuridica ma politica. Poita ca chi seu sceti deu a nai su fueddu atesu, bosatrus narais, ma citidi ca mi fais arriri. O o sa machina po sciacuai is pannus, o su su sciacuastrexu, sciacuastrexu, lavastoviglie. Si cumprendit però, po contras, chi nc'est una provìncia, sa provìntzia 'e Casteddu o sa Regioni chi apògiat, chi apoderat custu nòmini e cumentzat a fueddai issa totu de sciacuastrexu o fueddu atesu, cussu est est una gamba politica e sa politica chi narat no, custu depet essi su fueddu. Cumenti per esempiu is tedescus nant sì Telefon, ma nant puru Fernsprecher, fern atesu, sprecher fueddai, chistionai. Tenint s'unu e tenint s'atru. Duncas, duncas, ant nau, ma poita est chi nosu no depeus donai sa possibilidadi a a sa genti chi ddoi sa possibilidadi de sciri su chi funt narendi? Poita chi deu nau telefonu, telefono, non cumprendu in italianu su cuntzetu, parlare lontano, televisione, vedere lontano, no, si narat televisione e basta. Duncas funt scioberus chi funt fintzas politicus. Duncas, po lompi a su duncas, sa s'Academia de su Sardu Onlus olit intrai su sardu in totu is iscolas, mannas e piticas, s'Universidadi de Sardistica, sa laurea in Sardistica, intrai in su ruolu de su Stadu e quindi intrai cumenti insegnanti de ruolu de sardistica, cioè lingua, literatura, storia, geografia in sardu eccetera. Nosu 'oleus chi donniunu de nosu potzat intendi trasmitiduras a sa ràdiu e in sa televisioni in sardu puru. Nosu non seus contras de s'italianu. Bilinguismu 'olit nai s'unu e s'atru. Ma 'oleus puru intendi, non cumenti eus nau, cumenti fait Rai Tre oi, ma 'oleus intendi radiogiornalis, telegiornalis in sardu. Is cartellus inditadoris, Cagliari dd'oleus biri in sardu puru, Cagliari si, e Casteddu puru. Donniunu ligit su chi 'olit ligi, a mei mi praxit de prus Casteddu, deu castiu Casteddu. E aici cuncodraus. De totu is istradas, statalis, provintzialis, comunalis. Oh. E ancora, s'atra chistioni chi nosu cun s'Academia 'oleus nai, deu nau, e cosa chi eus nau sempri, ma po nosu est propriu crara, est sa chi apu nau a bosatrus, ca nosu seus contrarius a ndi strantaxai una lingua sarda chi no esistit. Seus contrarius a fai una lingua in laboratoriu. Seus contrarius a fai linguas in laboratorius poita ca serbint a cuntentai sceti a cuatru personis chi funt intradas in laboratorius e si faint una lingua po contu insoru. Nosu seus po sa lingua de totus, chi 'olit nai su campidanesu cumenti s'est strantaxau in sa storia, chi est su campidanesu de totus. De is chi andant a ascurtai is cantaras, de is cantadoris, de is chi pigant is libureddus, de is chi ascurtant custas cosas. Nosu seus po sa lingua de bartzolu, la lingua materna. E duncas, e immoi 'ollu acabai, narendi ca sa proposta chi at fatu sa Regioni me is ùrtimus dexi annus est una proposta chi nosu non podeus cuncodrai, ca sa Regioni at circau in primis de strantaxai sa LSU, Limba Sarda Unificada, chi fuera una spètzia de logudoresu bistiu de no sciu ita, e duncas no at rispetau mancu a su logudoresu. Sigumenti ca eus biu un'avolotu mannu contras de custa proposta, sa Regioni iant allogau sa cosa in su caràsciu poita ca non fadiat. Agoa de unus cant'annus nd'ant bogau a pillu sa lsc, Limba Sarda Comuna, ca fuera unu logudoresu ancora prus pòburu, chentza de arrèxinis, chentza de literadura e e duncas nosu po contras seus narendi ca 'oleus su campidanesu e su logudoresu. Chi unu crasi, chi unu crasi de innoi a a bint'annus, de custas duas bariedadis imperadas, studiadas, matziadas e ndi bessit una lingua feti, at essi una cosa bona, ma at essi una lingua chi ndi bessit a pillu de sa genti, non de cuatru chi funt intraus in unu laboratoriu e ant nau sa lingua est custa. Poita ca sa lingua de bartzolu, lingua materna, Cun sa lsc e cun sa lsu non nci fiat. Ita 'olit nai lingua materna? Ma bosatrus pentzais ca is linguas piticas de su mundu si podiant sarvai sentza chentza de s'agiudu de s'ONU sui diritti fondamentali dell'uomo e diritto alla lingua materna? Est s'ONU chi at moviu totu. Lingua diritto alla lingua materna. Alla lingua materna. 'Olit nai ca su pipiu chi at ascurtau sa mamma chistionendi in cudda manera, in domu sua tenit s'arraxoni de intendi cussa matessi fueddada me iscola. No est prus cumenti candu seu andau a iscola deu. Ca in sa 'ia fueddemus su sardu. In domus, in domu, chini est chi fuet bonu a chistionai s'italianu? In bidda, su maresciallu, su farmacista, su preri, cancun'antru. O si no, totus in sardu. A ses annus seus intraus a iscola. A cropu depemus chistionai un'atra un'atra cosa, un'atra specie 'e cosa. Ecco, cussa fuera a su contrariu de sa lingua materna. S'ONU narat lingua materna. Immoi arrexoneus pagu pagu. Custa lsc, lingua limba sarda comuna, non podit essi una lingua materna. A su mancus po is pipius campidanesus, poita chi custa lsc fuessit intrada cumenti lei, e gràtzias a Deus no est intrada, e speru chi no brintit mai, filla mia chi narat cincu depiat nai chimbe. E cussa est lingua materna? In pasi de de nai sa lingua sarda depiat nai sa limba sarda. In sa 'ia issa intendit lingua sarda e intendit cincu. In sa 'ia. In sa scola un'antra 'orta un'antra lingua chi no esistit in sa 'ia. Ma cussa est lingua materna? No. Quindi, po imperai u' fueddu italianu, qual è il parametro chi si ponit a cumprendi cai est lingua materna e cai no? Su chi nosu chistionaus in sa 'ia, press'a pagu si depit cumprendi a iscola. Chi ddoi at diferentza meda no est lingua materna e cussa est cosa chi nosu non podeus acetai. Duncas, duncas, Nosu eus propostu duus standard, o mellus duas normas, sa norma campidanesa e sa norma logudoresa, poita unu pipiu de Orgosolo a nai chimbe est sa lingua materna sua. Una pipia de de Serrenti non podit nai chimbe, depit nai cincu. E nosu depeus difendi custu. Chi in cabura bint'annus, cun is laureaus in sardistica, nci at essi un'amesturu chi bessit a pillu de sa basi e chi nosu a bellu a bellu in pasi de nai cincu acostumaus a nai chimbe o a s'imbressi issus in cabesusu in pasi de nai chimbe ant acostumai a nai cincu, custu dd'at a nai sa storia. Però no est una cosa chi ndi calat de pitzus e poi sa sa genti a nai a fai a faitai diaici. Eccu. Po mei, deu mi parit chi apu acabau.